tabuk social media wo s okhone prothom okhone buri rok ba hachal tongdi hini viral ngi tongu tamni hingkai s okhone prothom okhone buri rok beranya dengerous nei norok tabuk social media wo koktoma channel khulukanya norok nugui mana sia Goyel mungi buri khoroksa bini mangerta no kaisa kella sakani dagari khiglai bwtharmani mamla tai omoni swkangba norok nugui mana je sunamra gubanchini case sunamra gubanchi bo bini bwsai rajara gubanchi no shilonga hanmu no tubuoi hapung sakani khiglai bwtharmani case bo norok nugui makhana thangnai bosoro bwsukse viral wngkha social media wo akani mungni okhorno s amoni bagai tabuk social media wo viral wngwi tongo s okhorni buri rok ba hachal tongdi hinui borok belai no dangerous hinui hingkai norok side man tabuk social media viral wngwi tongmani sia Goyel mungoi buri khoroksa bini manggeta no hapung sakalai khiklai bwtharmani mamla saimeng kangrong no sai khnar nai norok nai tongdi ani channel no paisa apati mungpati kha puneni khoroksa belai no real estate ni businessman khanyai Ketan Agarwal mungoi chela khoroksa 26 bosor umurni bonono bwtharka bini 20 bosor umurni mangetar sia Goyel kaisa kella sakani 340 foot niche dagari khiklai bwtharmani mamla tamoni hingkai o sia Goyel bo bini mangetar bai kajingno usungjakya borokni kalibari phanyai November maso boni kalbari nani tongmani saimangka a kalbari prai 17 crore rang khibi bongno kanyani tongmani tei bongno kanya bagi bongno kok sunggi pakha o 2026 bisini February maso kintu sia ne te khoroksa hamjangma chela tongo a hamjangma chelani mung hingkai CHETAN CHOWDHURY hini saimangka a CHETAN CHOWDHURY bai milogunyo sia Goyel ek mas swkangna bini mangetar Ketan Agarwal no bwthana bagui plotting khlaimani amoni bisingo no bono 18 June ni salmarini dino hingkai lohagar hini kaisa kella o tulangui bono dagri khiklakha hini koktomar o tabuk kasawi phakya belanya kirimai cha kaisa patimung pati thangkai chini bharoto tai a mungni joto okhorno s okhor bai suru thangu sunamra gubanchi tai sia Goyel bo amoni bagai social media wo viral wngwi tongo tabuk s bumungni okhor bai duri tongdi hinui saimamoni mote je bini mangetar Ketan Agarwal no bwthana bagui sia bo bini boyfriend bai ek mas swkang planning khaimapu thangnai mas me maso boro kaisa lohagar killa o beraina thangmani a beraina thangpro no sia Goyel ni bokhorogo kaisa idea phaikha je bo bahakai bini mangetar no bongni lamani noriman tamoni hingkai sia Goyel bo bini mangetar bai kajana usungjakya bini boyfriend tongo CHETAN CHOWDHURY mungoi chela khoroksa kintu bo a CHETAN CHOWDHURY bai bo khari kajana usungjakya tamni hingkai buma bupharni मान सनमान मिट्टिवा थांगनो हनै तामनि के बुमा बुहा चंबनो दाबाब खायै काने नायो Ketan Agarwal चलाबाय किन्तु borok ek mas swkang plotting khaimani pore 18 June ni dino hingkai Ketan Agarwal no borok bwthari sibika killa sakani dagarui a pati mungni pore sia Goyel amana kaisa accident ba pe facial car ba yakung facially kalayo hwnui bo acting ba bahana khakya ulo Ketan Agarwal ni nukhungni borok bini bai sondeho wngkha je Ketan Agarwal khoroksa trekking khayo bini yakung bagai facial lani ula amoni sonde moho ungma bai nukhungni borok rok police o FIR case khaimani pore hingkai just partal ba investigation khaimani pore kai nokhori phaikha je Ketan Agarwal ni yakung facially kalaya bo bono bini mangetar sia Goyel bono dagarui bwtharo hwnui koktomargo kasai phaikha tai logi o tongo sia Goyel ni boyfriend CHETAN CHOWDHURY hini bo saimangka tabuk hingkai social media rogo CCTV footage o kasai phaikha je Ketan Agarwal no bwthai swkang 17 gonda swkang bo bini boyfriend CHETAN CHOWDHURY bai kaisa cafe rogo malai laimani tai amoni plan khlai laimani mangpli amoni badi ba a 18 June ni dino je dino bwtharo a dinni kilani kayekta CCTV footage ba kasai phaikha je hudi chumui mask thubui sia Goyel ni boyfriend CHETAN CHOWDHURY a kelao thangmani a mangpli rok joto kasai phaimani pore hingkai sia Goyel bai bini boyfriend CHETAN CHOWDHURY no police rok romkha police no sia Goyel no romani pore just postal khaimani pore ka saimangka je kajigani ukulungni te kaisa reason bo tongphu amo wngkha
26 বছর umani Ketan Agarwal engka kaisa takla mane bini khnai koroi kwpasalongo amoni bagui bo wing thubu kintu amoni bagui sia Goyel bini mangeta na hamjage sajage amoni bagui bo kajana usungjage hini saka hingka kai belanya wano mai sisa kaisa patimung je takla ba khnai koroi hinui kwpasalongo khnai koroi hinui nijini mangeta no bwthar sibka ongnai bihik ba mangetar sia Goyel joto haspatal khaimani pore tab khai koktomarogo amorok joto news rok kasawui phaikya bwri amsikai chalak je 1 mas sakang bwthana bagui plan khaikya tai bo bini mangetar Ketan Agarwal ni bwskango amtwi khaiye je acting khaikya je bo bini birthday no celebration khainani bagui Ketan Agarwal je prubo no surprise rugo aprobo acting khaiye pura tongthokjama hairokoi tongo mangpili video rok tabuk social media o kasai phaikya saimangka je Ketan Agarwal sia Goyel bai kajana bagui pre-wedding shooting khaine thangna tamani Bali o 6 Juni salo kintu apro jodi no Bali o thanga kai bongni plan engla khnoi sia Goyel Ketan Agarwal ni 5 foot bizarok khogoi khibisib ka hnoi bo nukhungni borok obijog khaikya sia Goyel ni phaching yang Ketan Agarwal hangkai bini mangetana amsuka hamjago anda babeka hamjago je bo je sapano siani kok khnao yang sia bono 14 Juni salmarini dino lohagor kelawa tlangai thangmani puila bono bothanani attempt khaimani ba adino puila khaknaimani kintu bagyo kahambar adino hangka Ketan Agarwal banchi thangka kaisa buphanga ksaoi kintu adino bahana khaike je bini mangetar sia Goyel je chibuknugo se bono dagarjagoi ingui thango hunoi kintu amsuka ondoba beka hamjago Ketan Agarwal bini mangetano je bo bini mangetani kongno business khai thangka kintu amsubagyo hamliya Ketan Agarwal ni 18 Juni salmarin dino hangkai sia Goyel bai bini boyfriend CHOWDHURY milogoi Ketan Agarwal no lohagor kilani dagri bwthari sibika on news tabu koktoma kasai phayo chini Indian ni namin dami koktoma channel logo tabu je hinam viral ongjak tai normal nugui makhana mangpli video ni screen ba koktoma channel logo hingka kai norok tabu saimakhana social media tamni bagui s okhoni bwri rok bai duri tongdi hin tamni kai je bwthar thini je main lead bwri rok ni okhoni mung jotono s hingka kisa sala norok ni mote s bumung okhor bwri rok mutui ja dengerous tai sabni mung s okhor bai thak tai norok bata mute hai dengerous kisa comment khai sadi nang wan sutui amaki kuboi da hanyo da boi viral khai tong tabuk social media channel roko